Amen, amen, hallelujah. Amen, amen, Tendani. Farero. Farero. Tendani ugai.
Kaudaro. Hai zinorosika hapa mdini rido panyarote mato rajishikiza panda mzimu uri mudzimu akonochimbira narini karibonye mudzimu wa manda mudzimu wa rufuno jofo wachirizina kaduchero mabeleri warichava nibone mudzimu muhurwane jofo rotemba bone kamishimo darikushima bone muno riko basuma kamushumo loroko bakabuzino riri bone ngondi bone mukone wesote Zitu zabo zote zinokoza mayocho kabade bari range panda bari se onera koya hone zvino chipelekeza washo Jova badoba babena remba risukise bano Jova kabadede zengandira zabudi Jova bachimuka zvendi zvena bathu kote kosa manda kabade chemzengandira zabudi papa rotemba bone Jova ndibone remba ndilisa ndibone bari soka busiku na masiyari babari ko bahumbera kababe narina kamushumo wote oyo amen rekoliwa musi program zido chikosendera rudombera ruimbo rupfupi topera pedzi kawana wena ngoti iwo rudotanganedza vatu zvambori atanganedze vatu rido ombera va flora muligi vatanganedze vatu ronodi vamura chipinga raro ri 6 chipinga chizorudiya kombera vo flora ara usina vo flora vatisvika then ikauta kuomo mutu wamuta then atanganedze vatu macheloni hai vatoke kotikanadzeya Kera unaza bazazwane bagezira budzisa akochinyanga uya twelizika ngeni hai kaba febo relax abotanganadziwa bathu kera vadzadzimbudziso vari budzisa dodzivabudza vachinangothuseya vadziyangane pada dodzivathusa relivo rekoliwa eutanganidzwa ngavamuta utanganiza zvikuramba zvithu zvinji uri nana vanhu vaforowe ndikotanda na professor ngapa udhuva uri tande general yakondanyana uri navone vachipe ungwari vakududelo nyana zvambo uri ndutuimberera vatapa muviri uchivuya murava mudzi mukotangana vathu vote ridha vari chikuumbera ruimbo rupfupi titwapera pedzi ridha vari kuvidza muimerero marushaka mbo mh nguna vadha vachikodangangana panda lombera bonkuna Randa kusheweta vanhu hinkwavo hi vito ra matimba ra Yesu Kriste amen asinevo mh nkuna vobva ndivona chipinga chotuwa hi yima hi ri ndyangu ni yimela ndyangu wa ka Furumele laha
vo Linah va nga tswariwa kona, ni yimela na ndyangu wa ka Mudau. Hi rhandza ku khensa loko mina ni nga yima laha va ri hahani wa mina, hahani va hlayisekile ka Mudau loko va te endhawini leyi. Se hi rhandza ku mi khensa hinkwenu va ka Mudau loko mi hi hlayisele hahani, va tshamile kwala hi nga twangi nchumu ku ze va ta hetelela xithembiso xa vona xa ku va ta hambanyisiwa hi rifu na Mudau. Vo Albert va va sukele kwala mutini lowu, namuntlha hahani va suka va huma kwala mutini lowu. Hi rhandza ku khensa hi vuyelela. Na n'wina va ka Furumele loko va tela a mi va cukumetangi, hi kho hi nga tiva a hi lahlekangi loko hi ta ka hahani, hi ku tivile na namuntlha va ka Furumele va kona. Hi rhandza ku khensa ngopfu vakon'wani va hina va ka Mamafa, loko hahani va sungule ku vabya mi kote ku va amukela mi va hlayisa. Sesi Mshoni loko va nga ri kona mi ta va fikisela, hi va khensile mara hi vona swi fanele na ku va khensa hi nkarhi lowu. Loko hahani va sungule ku vabya va kume ku hlayiseka. Na n'wina vana va hahani hinkwenu, Buti Mahono, Buti Henry, Buti Taki, Sesi Senti, Sesi Sylvia na wena Mshoni, mi kote ku hlanganisa tinhloko ta n'wina na mavoko ya n'wina mi hlayisa hahani. Hi rhandza ku mi khensa swinene, ku hava la nga ta mi khensa handle ka hina. Hinkwaswo leswi mi swi endla hi swi vonile. Xin'wana hi rhandza ku khensa, ha hlayisanile, vuxaka bya hina na va ka Mudau a byi heleli laha. Vana hi nge vuli ku hi ta va vona, vo hamba vafundzi tolo ku ri hi ri vanhu ha swi kota ku vula hi tshembisa ku hi tata, ivi hi tsandzeka, mara hi timbilu hinkwako laha hi nga kona hina n'wina. Na nkhensa Butaro na nkhensa Butrubini, hi laha kokwani lava nga tswala hahani va huma kona va kote ku fika kusuka a Rustenburg. Se ni rhandza ku mi khensa hinkwenu. Hi ri ndyangu hi rhandza ku khensa hi vuyelela na va muganga wa la Phadzima, loko hahani va fikile mi kote ku hlayisana na vona, va kote ku kurisa vana va ri na n'wina, va kote ku endla hinkwaswo leswi hikuva a ku ri na ku seketelana tani hi muganga. Na sweswi loko hi tile hi fikile, loko khombo leri humelerile, hi mi vonile mi karhi mi gingirika mi karhi mi hi seketela. Hinkwaswo a hi karhi hi swi vona, swi komba ku hahani va kote ku fika va aka vuxaka na vanhu lava va tshama na vona. Kereke hi nge koti ku mi khensa ku ringana, hinkwaswo leswi mi nga endlela swona kusukela loko swilo leswi humelerile. Hi ri ndyangu hi ri ha khensa. A hi khomaniseni xisweswo vana va hahani, a mi siyiwangi mi nga tivi laha mi nga ya ku kona, mi tiva maxaka hinkwawo, mi tiva na ku ya dyondzisa Xikwembu xa n'wina laha mi xi dyondzisaka kona. Yanani emahlweni, vutomi bya ha ya mahlweni. Hi rhandza ku khensa. Hina hi ri ndyangu hi ri amukerile rifu leri, hi va vonile hahani va karhi va xaniseka, hi swi vonile hinkwaswo leswi nga humelela. Hi rhandza ku khensa hosi loko hi kote ku va wisisa. And we are saying in the mighty name of the Lord, hahani mi ta etlela hi kurhula. Ina Linah i n'waxilotani la nga etlela laha, i n'wana wa Maxamu na Matoto, vana va Stefan Furumele. Hi rhandza ku vula ku ri va ka Maceke, nhloko ya hina hi vonile la hi nga ta tlela kona. Ku rhandza ka Xikwembu ku endlekile.
May the good Lord bless you all. Amen. Yesoto daha yesoranga urirange fanda ote zinderane tashutote kadzona kahu kadzona kahona dzikondaho nadzikondaho nangwe zvavipa udoderepa mandau namuraro risinete amihwaro rikonderere rifurupere rikolibwa wimerera lushaka ridova rikuvidza tendani Mudau kangani ya buchiro ruimbo rupfupi. Macheloni ngani ya buchiro ya bo Mihloti Linah Furumele Mudau. Bo Mihloti Linah Furumele Mudau wo bebwa nga dzi 21 March 1936 va ri siya nga dzi 11 June 2022 rikhoyo valadza na musi nga dzi 18 dza June 2022 vano Phazima. Mufu wo bebelwa Valdezia nga dzi 21 Thafamuhwe 1936 vo va n'wana wa vuna wa munna wa vane vo Adolf Mashamu na musadzi wa vane vo Elizabeth Madoto Furumele. Vo thoma xikolo Valdezia he va phasa wone murholo wa rati. Mufu vo xambila fhethu ho fhambananaho sa mavuruni vo dovingana na vo Albert Chikudo Mudau va ṱuwa va yo dzula Alexander Township he va malana hone. Mufu va ve muhaga vukuma musi va henengei vo ḓo thoma zwa mubindudzi a zwiḽiwa va guda na mushumo ya zwanḓa sa u runga zwiambaro. Nga ṅwaha wa 1973 vo ḓo thoma murage ngeno hayani Phazima. Musi va ngeno hayani vo isa phanḓa na mushumo wavo wa u runga uri va kone u alusa vhana ve vha vho sala navho. Mufu vo shuma 10 hands lwa miṅwaha minzhi nga murahu muvhuso wa vha ṋanga uri u vha ise tshikoloni tsha u runga ngauri vho vhona vha na vhukoni ha u runga. Musi vho no wana tshenzhemo ya vhukoni mufu vho ḓo yo u vula bindu ḽavho Biaba nga ṅwaha wa 1986. Vho ḓa he vha litsha mushumo nga mulandu wa maṱhupho e vha vhe nao naho zwo ralo vho vhe muhaga hayani. Vho Linah Mudau Mihloti vho vha vhe muthu wa lufuno vho vha vha tshi dalela mashaka na u thusa vha si kha muvhundu wa havho. Vho vha vha sina tshiṱalula na tseda vho vha vha sina vhuambamba vho ḓo swika he vha vha muṅwaleli wa khoro hanefha Phazima. Mufu vho ḓo fatutshedzwa nga vhana vhaṱanu vhaṱhanga vhavhili na vhasidzana vhararu vhane vha vha Henry, Takalani, Senti, Sylvia na Shonisani ani a vha phedzi. Mufu vho sia vhaḓulu vha 11 na zwikwenda zwa malo. Vho sia murathu wavho vho Vaida na khaladzi vho Kheri Furumele vha eḓele nga mulalo. Ndo livhuwa. Ri kolivhuwa ri tshi ḓovha ri khumbela luimbo lupfufhi ro vhidza Thendo Mamafha vha khou ita nyonisana. Luimbo lupfufhi. Mbuyela onti ba
Masisi wamparara asadache zanidogumapi ondatana. Ndimacheloni, you never said you were leaving. You never said goodbye. You were gone before I knew it, and only God knows why. A million times I cried. If love alone could have saved you, you will never have died. In life, I loved you dearly, and in death, I will love you still. In my heart, you hold a place that no one else can feel. It breaks my heart to lose you, and I did not want you, and it did not go alone, sorry. For a part of me went with you. The day God took you, I knew you were going home, but I did not know. Sorry. The day God took you, I knew you were not going alone, but I did not want you to leave. I'm not ready to let you go, and I will never be. I know it's part of life, but I wish it did not have to be like that, because you are a part of me. I hope you knew how much you truly meant to us. I have to say that I'm doing my best, just like I was taught. It just came like a flash of light. I cannot believe that you are gone. In fact, it still remains a wonder to me, as I keep asking myself if I'm dreaming and I will wake up and find you sitting on the couch by your favorite spot. Until we meet again, you remain a dear to us. It's our turn to shine your light to the rest of the world. Our family has lost a beautiful soul, but heaven has gained a beautiful angel. My heart is heavy, but my soul is strong, for I know you're at peace. You have earned your wings, so fly high, angel. For I know you are watching over us and will help us through this tough time. Rest in peace, Cook. Rekodiwa songo arawana na lwimbo ndichikosedzana chipinga apa chikutirisiya khabari ndinambe ndipfukise chipiḓa cha u imela kereke uri mufurinaro dzhena bukereke vho swikela hangei kati vha phadzima vhona nga tshipiḓa tsha kereke ya sisi uraudzi namusi vha tshi pfhi vha khou humbeliwa vha tshi khou pfhi vha khou ṱuwa vha khou leliwa makhuwani nṋe ndi kha ḓi vha additional secretary mara nda tshi ita mushumo munzhi ngori secretary o vha tshi vha a kule zwi amba uri zwithu zwa swikela kha nṋe musi u tshi tou nḓivhadza uri mukegulu vha khou ṱuwa ri ita vhunzudzanyo dzoṱhe dzo itiwa zwo uri sa vhurangaphanḓa kereke vhu ḓivhe zwa uri mukegulu vha khou ṱuwa hafha vha khou ya hangei mara zwithu zwavho zwi khou sala fhano na zwa kiḽiniki zwa ḓi itiwa ngoralo uri vha khou zwithu zwavho zwi khou bva hafha vha ḓo zwi dzhia makhuwani mulayo mudzimu khou ṱangana na vhathu vhoṱhe vha sala mushumo vha tshi khou ita mushumo woṱhe wo no tou itiwa kerekeni na musi vha siho ngori nzudzanyo zwavho dzo dzudzea nga ngona mulayo mudzimu khou ṱangana na vhathu vhoṱhe muthu o onesaho nga nyimele ndi soko pfesa uri kha u tshivhidza tshiṅwe na tshiṅwe tshi kona u pfesa uri havhaḽa vha khou ṱuwa vha khou ya hafhaḽa ngauri hu na zwikaeni mulayo mudzimu khou ṱangana na vhathu vhoṱhe ri na vhakegulu ri na mukegulu anevha ra vha na mukegulu waṅwe dzula nga hafha tshiṱavha vha ha muhanelwa zwi amba uri bugu dzavho dza u sala dzi mbili kerekeni vho ṱuwavho nga maṱhupo vha tshi khou leliwa nane vha lava makhuwani vha khou leliwa makhuwani mara nga murahu musi tou wana nḓivhadzo uri mukegulu vho eḓela zwi amba uri nṋe ri fo ri ite zwithu zwoṱhe zwo ntori zwi itiwe nga kereke uri mukegulu ara vho eḓela bugu dzavho dzi tshimbilisa so ra dzudzanya zwithu zwoṱhe nṋe ri khou ri mukegulu kha vha eḓela nga mulalo mishumo yavho roṱhe ro i vhona vho ri kerekana rine zwavhuḓi ri khou ri kha vha yo eḓela nga mulalo ro imela kereke yoṱhe ya vhulaudzi ZCC ndi tshi khou ri kha vhurangaphanḓa hoṱhe ya kereke vhu tshi khou ambela na kha mashaka uri mukegulu kha vho eḓela zwo sala khavheiwe uri ni sa thetshelese zwino na zwiḽa khathi mukegulu vho eḓela vho lwala no zwi vhona u ḓo ḓi ḓa muṅwe a tshi ḓo ri izwi muṅwe a ḓa ri zwiḽa mara nṋe ri khou tenda uri mukegulu vho ṱuwa fhano vhulaudzi ZCC vha tshi khou vhaisala vha tshi khou ya makhuwani ri ḓivha zwenezwo a ri ḓivhi zwiṅwe mara zwi zwino mukegulu vho eḓela ri khou ri kha vha eḓela nga murahu ri khou livhuwa ri khumbula luimbo lupfufhi lwa fhela fhedzi vhafunzi vho sinyosi vha ḓo ita tshipiḓa tsha thero ngori ono vha murahu tshifhinga zwa zwino
Mulalo hapa ridobala buku yashu ya muhweleli ya uraru ridobala ubaka wano sika kafa ifi chipinga chachu chono tuwa tero yoba ya ukati ya begi ngauri nga chipinga hechi noni chipinga chono tuwa raita urubela mulandu hapa nonu mudini zino hariko nyaga uchiwa na mulandu vosekretari vadori valelo buku y'abafunzi ndi muhweleli 3 rikujia kwa fungo kawa zote zinadibalazo zote zine zaitwa pano dasi alutombo zina chipinga chazo ubyebya huna chipinga chawo na ufa huna chipinga chawo utava huna chipinga chawo na utupula huna chipinga chawo ubula buna chipinga chawo na ubula huna chipinga chawo na ulila huna chipinga chawo utungufala huna chipinga chawo na usea huna chipinga chawo mulalo chichawa cha mzimu hapa ndati chadoisa panda chipinga chorisiya ndidovyela pasi nga mazina mararu nga sabeli amen rikolivuwa watovala fedzi wototi vavalele fedzi vachikotana no pesoro zvezvo avaliwa ausiyanaka na talushayezo mula wa mzimu kotangana vatu vote ridova rikuombela vafunzi vomudumela kha varivalele ichi chipida cha pano yani richipedza valushaka rije vulalo rivuyise yange shendedzini then ripelekedza masalela amo mulalo vatu vote hapa zino rosvika chipida chacho choguma huna zvitu zvine zvaita pakati shango lapano arere ralenga hapa riva rosiya roita mulandu hapa mudini nerotuwa roita mulandu sino karibonye mudzimu akoneranga pano Jehova wachilizina karuchelo Jehova mushumo washu rera kuguma mtuwelo ardela ine keba rikova bona ria vapelekeza baba robana ndiba kumbela zori kabali range panda Jehova wachilizina karuchelo muzimu asabali lunga chito kabali kade bali isa ninge uri kuisawone ripelekeze mtu wa shamba madzina mararu amen. Kutombera barushaka reitiye masalela re
ri kombela valushaka ri sathu vula mushumo vha dzhia vhulalo lwavho sendedza fha phanḓa ri kone u vula mushumo nga thabelo. Kombela ri dzhia vhulalo ri vhu ḓise hafha tsini ri vula mushumo nga thabelo. Come on, this left. Let's get. Rikolibwa rosika rirabani rizokumbela womudzusi avari hwelei chipinda chofanaiza ngatabele rimbodisoma na mushumo ari bonyezo washo kusiyanga ramanda wose nawo mashiro rero dwara kuramba radapanda kumenya yabari kumunanga mushumo ko uri kumeza panda chipato chabo abarange panda bari konite muri sinabona ari konishite ngadina Yesu Kristo retenda zori bone badirfarisa amen. Rikolibwa bafunzi bomudumera kitandi chabo cy'uburu ridombera rumbe rupfupinyana bafunzi bachikozuri bicara abafunzi ndizipesa la M49 iko chia fungwa paka 11 tindu dzavo dzaudzula chote ndizvaro yone vuyo amirafo na mirafo uyana avo vene vanea mashango madzina avo muti unaonaka hani achiri aisa kule chawa ndi utuwa fungwa zivumbya zimwe asala hechete ndiyone ndila ya avo vachirawo vodifulufela naye avo vene vavatevela vachivatakalera vatsela vudzula vafu vungasambila dzingu vaya vudzula vafu vaya vachikhadwa nga lufu vavuya vado ujiya muvuso wavo lechicha vone vovula vudele vudzula vafu voyayani havo udotsa atevela vokhotsi yawe vasavonitshedza lini na lini udotsa atevela vokhotsi yawe vasavonitshedza lini na lini udotsa atevela vokhotsi yawe vasavonitshedza lini na lini
ri ḓo humbela fosholo vhafunzi uri vha ḓo kona u fhedzisa tshipiḓa tshavho humbela fosholo ya mavu i tsendela ngeno tsini le vhuyelela mavuni hela bva hone muya vhuyelela ha mudzimu wa u ṋea muthu vha lushaka arali vha tshi shela
Rito humbera vomudzisi ape avatori vhalele chipida ichi cha uvulunga vakuri vhura ka chipida cha tombo vosinyosi vadza vakosendera vagozoita chipida chavo. Ndolivuwa karibuni dzina la Yesu Kristo muno wanga topedza chipida cha troma na cha uvili muno wanga ndikuri kwaka chipida cha vuraru nani vakuvarifarise vafarise na mwambi waitilavo nga dzina la Yesu Kristo rialivuwa amen. Tohumbera vatu vateverawo Mashudu Dekani Babalero ndiwo varatombo kavasendera vatu vositsina rahumbera navavali vamaluva navo ni vasendere tsini avo vachitwa pedza fidzi jambo ravo mwadzoji vakudye chipidza chavo ufindi vadhuru jambo rikavasendere tsini namaluva muntu aimengangi ovala aimengangi baba lero ndiye nanokovala jambo ravo lamukave mengangi amwe vaimengangi vadhuru navo ni vasendere tsini uri havaitwa pedza fidzi navafunzi vambodzidziya chipidza chavo vafunzi vokinyoti Zinoida Rope Moranga na muti Mena iwe wewe utanzi kamena iwe Yakobo ambo imisa tombo lava chiga achayiro cha Rael ichano icho chiga chine chikadziva hone chene chikadziva hone nanamuti chiga chine chakwambiwa ngehechi vatochiona tombo liambori vane vavo vafiwa valushaka vatobudzisa uri tombo lavo mudauiidiza lavo mudauiwaganga vaseka vachipedza vabona lomwaniwa chihumbuzi echimbi chone chihumbuzi havo vala avaite mushumo wavo ari tibure ovala avari Living memory of Mihloti, Linah. Vaedere ngamularo ngabana nabaduli mashaka Jerusalem manjengimani vaedere ngamularo kuti
zwoṱhe zwe vha ita kha vhabebi vhashu ro zwi vhona. Ri ḓo vha ela misi yoṱhe vha eḓele nga mulalo. Vha takalani nga vhana nga Hendriki Sethisi na Shoni. ri khou livhuwa ri ḓo humbela muimeleli wa nzhelele muimeleli wa civic mazwiwa nga musanda ha vhathu vha tshi khou tevhekana ndo livhuwa mutshimbidza mushumo tshipiḓa tshipfukuite vha ri ṋekedza tshone ndo ima hafha matsheloni ya ḓuvha ḽa ṋamusi vhuimoni ha vhurangaphanḓa na havhanoni vha nzhelele funerals vhe vha itaho mushumo u re afho phanḓashu hune vha khou ri ndi swikisa hainoni maipfi kha vha muṱa ndi ya uri zwoṱhe zwe na zwi ita ni tshi itela mukegulu no zwikona hone tsho ni kundaho ndi u thivha uri vha songo ṱuwa ngauri zwo vha zwi siho kha ndango yavho iwe zwoṱhe zwe zwa vha zwi kha ndango yavho iwe no zwikona vha ri zwe ni si zwikone tendani uri mudzimu a langaho vhutshilo a ni farise a ni tike a ni imise ni kone u zwi ṱanganedza na u zwi pfesesa ni kone u tshila na hei nzulele ya musi mukegulu vha si tsheho vha ri ndi ni swikisele mafhungo a uri vha kha ḓi tenda kha uri a vhathu ni hulela ngeletshedzo dzine na vha nadzo vha kha ḓi tenda ni tshi dzi ḓisa ni nga ḓa dzi ofisini dzavho ni nga to vha rwela luṱingo na amba navho vha ri vha swikelelea kha muṅwe na muṅwe wa vhathu vha retsi vhane khou ṱoḓa u vha thusa hone alulwane vha ri vha khou livhuwa vhushaka he musi vha tshi thoma bembela ḽa uri vha na tshumelo ya mbulungo na vha muraḓo wavho na vhatika na tenda kha uri zwine ni si zwikone vhone vha to zwikona ndi u ni vhetshela vhafunwa vha vhiwe vha itaho mushumo u re afho phanḓashu vha ri ndi ni swikisele ḽa uri vha khou ṱharamudza zwanḓa vha khou tenda uri hune vhathu vhavho vha vha hone vha ḓo swika naho kule tshimbidza mushumo kha vha ndi rushavho tshinya tshifhinga kha vha ntendele ndi gumene arali hu na zwine vha khou tama u ḓivha ri tshi swika hayani kha vha ri vhudzisedza vhathu so ndo livhuwa mutshimbidza mushumo vha civic tobela musana vona nga wa civic ya zamba ri kha vha vona vha civic na civic zamba uri maziwa nga musanda ndo livhuwa mushumidza mushumo kwa tshipiḓa tshinoni tsha uri ndi ambe a sine mavu lini hayi mavu a hone nahone a thi mukoma ndo to imelela vhakoma haleluya u nga amba maipfi aya musi vhalanda vha tshi ṱuwa musi roṱhe ri tshi ṱuwa zwi amba uri a hu tshe na musanda musi riṋe vhalanda ri tshi ṱuwa a u sala hu si na vhakoma zwino vhakoma na musanda vha ri ndi swikiseli kha vha Mudau nyimele vha ri khayo ro i vhona na riṋe i ya ri ṱungufhadza ngauri musi ni tshi ṱuwa riṋe ri sala ri si tsha vhushitshi ngayo maipfi ri khou uri vha Mudau nyimele heyo na riṋe ri ya navho ro kundwa vho uri ṱhamusi ro posa tshanḓa mara riri kha vha dzule vho farana mukegulu vho ṱuwa a huna heyi nyimele vha tshi nga i kona ngauri mudzimu a fara ha litshedzi ngayo ndi maipfi ri khou uri vha Mudau kha vha pfe vho khuthadzea na riṋe ro ṱutshelwa ndau ndo ndo livhuwa vhathu vhoṱhe vhe ra vha ro fara mushumo u bva ane maḓuvha ri a thoma ngao ro zwi vhona zwino nṋe ndo imela vha lushaka lwa Mudau ndi yowe muimeli wa musanda vho amba zwe vha amba vha civic na vha muimeli wa musanda ṱhaṅwe vho ḓiimela haneo wa civic na ene vho thusedza zwino na Ntshaubva na ene ndi a mulevhuwa badi Ntshaubva u funa vhathu ndi a zwi livhuwa nga maanḓa mushumo wa ri itela wone ro imela vha Mudau zwino ndivhadzo dzoṱhe dze dza itiwa vha kha vhafunzi vha tshi ri dededza uri ri tshisa hani
swikela na rine ro guda ri ḓo ḓifhelekedza vhaṅwe matshelo ndaa zwino vha Mudau vha ri hai sa musi tshipiḓa tshi tshi swika magumoni vhathu we vha nga kona u yo ṱamba zwanḓa haingei muḓini wa Mudau ndaa khou livhuwa kha vha ri ndi vha livhuwa u tou ndo deledziwa nga nṋe yo vha mbulungo yavhuḓi nga maanḓa hu si na na phosho ndi khou zwi livhuwa na zwo kha dziṅwe dzimbulungo kha vha ite ngo ralo ri khou swika kha tshipiḓa tsho khunyeledza ri tshi ḓo humbela Vho Merambau ndo vha pfa ri hangei dendeni kha vha ri valele tshipiḓa nga thabelo Sarai. Rur. No, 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 the 4 die satellite. Hey. And the by satellite. Sure. The great Dorit. Sure. Magic. Ayeba. Dorit. Adrasuna. Eso. Mina nta ona la. Ona wona nta ijikisa se ku Amarai. Saseki. Era saseki. Ja. Ana var sastar.